Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugét memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, pakon geupeugét Maulid di Aceh peuet buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Pakon bak teumpat laén kadang-kadang simalam mantong geupeugét Maulid? Ulôn tuan ka lôn tuan dakwah di Meurakan, ulée balang bagi teuk dua. Nyang ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Belanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, Imeum nyang phon Syiah Kuala. Di ulama peudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Pengkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan oleh Belanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, Imeum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé, bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang mak bukan milik TNI, bukan milik polisi, milik bansa Aceh bersama TNI dan polisi dan bersama ureuëng GAM. Nyang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul kepada ulama Aceh untuk geujadikan tanoh Meuseujid Raya Baiturrahman dan lapangan Blang Padang. Habib Muhammad Jamalul geuamanah bak ulama Aceh. Hai ulama Aceh, andai kata lôn meninggal dunia, tolong dikuburkan saya di dalam kubur saya sendiri. Kubon Tubée jameun meurieh mak. Kota Banda Aceh Kubon Tubée jameun. Maka watée habéh umu Habib Muhammad Jamalul geupeugét lah kuburan di dalam Kubon Tubée droe geuh sendiri. Karena kota Banda Aceh cukup maju ka jinoe, sehingga di samping kuburan Habib Muhammad Jamalul, jeuet lah saboh jalan nyang cukup hebat, jalan tol kota Banda Aceh. Di teungoh-teungoh kota Banda Aceh, woe wilayah lôn tuan imeum. Geupike-pike lé ulama Aceh bék gadôh seujarah di Aceh, peue taboh nan jalan nyan bék gadôh seujarah. Karena nyang wakaf tanoh Blang Padang kepada ulama Aceh Habib Muhammad Jamalul, geuboh nan saboh jalan di kota Banda Aceh, Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam na muphom nyan kon jeuem tangan. Muhammad Jam, Muhammad Jamalul ataupun Jamalulail, bék gadôh seujarah. Meunan sit tapeugét teugu di tanyoe mak, bék gadôh seujarah. Karena Raja Jeumpa na buku bak lôn tuan, insya Allah lôn tuan jok singoh watée Bapak Geuchik geulangkah Banda Aceh ataupun Abi geulangkah keudeh, na buku seujarah Raja Jeumpa. Di dalam buku nyan hanya tercatat sejarah kedatangan seorang tamu dari pantai barat dengan kapal layar mendarat di pulau, di pelabuhan geutanyoe di Krueng Raya. Sehingga geuboh nan Kuala Raja, rot nan geuteungoh. Geujak meunumpang tamu nyan bak rumoh Raja Jeumpa. Tamu nyan aneuk muda. Geukalon tingkah laku lé Raja Jeumpa cukup hebat, keusopanan, tutur kata keusopanan indah sekali. Geutanyong lé Raja Jeumpa, "Nak, siapa namamu?" "Nama saya Pangeran Salman." "Oh. Dari mana datang kamu ke sini?" "Dari pantai barat." Rupanya nanggroe Baghdad. Pangeran Salman aneuk Raja Harun Ar-Rasyid. Sehingga karena tingkah laku gét that Pangeran Salman nyan, geupeunikahlah ngon aneuk Raja Jeumpa nyang beunama putrinya Putri Sinudang. Nan aneuk Raja Jeumpa Putri Sinudang lam gampông geutanyoe, Putri Sinudang. Óh lheueh meukawen Salman dengan Putri Sinudang, na padub buleuen, na padub thon lheueh kawen, geulakée idin bak ayah mertua Raja Jeumpa. "Abah, neubri idin keu lôn jak kunjong Raja Peureulak beserta adik Putri Sinudang. Lôn idin neuk, tapi hanjeuet ka beurangkat beurangkaho meutuwah. Meugalon kubri thée bak Raja Peureulak keudatangan kalian." Maka geupeugah surat geukiremlah keu Meurah Peureulak, yang bahwa ananda saya beserta menantu saya ingin mengunjungi kerajaan Peureulak. Sambutlah. Maka Raja Peureulak geupeugét acara cukup hebat, geupreh Putri Sinudang keudatangan dengan Salman meunintée Raja Jeumpa. Beurangkatlah kerajaan Peureulak. Kerajaan Peureulak berkebetulan tidak punya anak. Untuk kalon tingkah laku Putri Sinudang, tingkah laku Raja Salman cukup that indah. "Neuk, gata sibagoe aneuk angkat lôn bék tawoe lé keudeh u Bireuen. Tapeudong agama meutuwah. Umu lôn hana treb lé, lôn pulang keurajeuen nyoe bak gata." Maka hana treb kemudian meninggallah Meurah Peureulak. Beliaulah menjadi raja di Aceh Timu Peureulak, berasal dari Bireuen. Sehingga meusambong-sambong lheueh keudeh u Takengon mak. Nyan sejarah di Aceh. Na buku, insya Allah, bak lôn tuan lôn tuliskan kepada. Nyang keulhèe mak, pakon di Aceh geupeugah mulod kadang-kadang peuet buleuen meuturot-turot. Karena tanyoe ngon Rasulullah hana jiôh keuturonan. Nyoe tacok rot Ali lé saboh. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan, Husein. Dari Saidina Husein melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Aceh. Nyoe tajong rot Ali mak, tanyoe tujoh boh keunan daripada Saidina Ali bin Abi Thalib. Nyan sabab geupeugah memperingati Maulid di Aceh. Nyang cukup tasayangkan, hai mak, Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Peungaroh bahasa Gayo beda ngon bahasa Aceh, gadôh seujarah di Aceh. Pane neuwoe cupa, lôn woe Takengon, eh Teungku. Padub na treb droe Takengon, kana 30 thon dua boh cuco lôn ka Takengon. Pat tinggai droe? Di gampông Itak, Teungku, tinggai lôn tuan. Itak dalam bahasa Gayo, dalam kitab Aceh, Sayyidina Ishak. Geuboh nan lôn Gayo Ishak, padahai Maulana Ishak. Dari Maulana Ishak meusambong-sambong lahé lah Raja Linge dari sinoe Bireuen keuturonan. Nyan duek mi dan ayah. Lahé lah Raja Linge di Takengon. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina. Dumnan hebatnya Aceh mi dan ayah. Jinoe na beda Aceh jameun, na beda Aceh jinoe, jiôh that-that mak. Bèk ilèe takheun adat istiadat mak, kadang-kadang aneuk-aneuk gadih jinoe han jeuet meuimagun bilé mak. Di sinoe na muphom mantong apa mak? Apa? Muphom. Di Banda Aceh hana muphom lé apam, Abi. Apam nyan hai mak, geumé dari Arab keunoe. Dalam bahasa Arab geuboh nan afwan. Makna afwan meu'ah. Soe saja di kota Makkah han geutem seumayang sunat tasbih, deunda 100 apam. Man pakon Teungku geudeunda ngon Abu Waido watèe keuneuk jak woe bak Allah mak meureubot janazah geuh. Abu, meunyoe habéh umu droeneuh Abu, kuburan droe lôn wakaf tanoh Abu bak lôn. Abu, meunyoe habéh umu droeneuh kuburan droe lam lampôh meuseujid Abu. Abu, meunyoe habéh umu droeneuh kuburan droe lam lampôh dayah Abu, kamoe peugöt kuburan droeneuh. Meureubot janazah Abu Waido lam pusaka watèe keuneuk jak woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Geujaweueb lé Abu Waido, "Neuk, bèk tameudawa-dawa neuk, bèk tapaké-paké gara-gara janazah lôn meutuwah. Lôn damé jeuet nyak gata bèk tapaké jeuet Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen, geukheun bak aneuk Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku. Pat nyang rhot tongkat lôn, di sinan tapeugöt kuburan lôn." Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tongkat Abu Waido. Ho rhot, ie leubeh keu mantanyong bak binéh pasi, di sinan kheueh geupeugöt kuburan Abu Waido nyang taboh nan jinoe Teungku Chik di Pasi, ie leubeh. Malam baroesa tuan dakwah di sinan, alhamdulillah mantong tongkat nyan di ateueh mimbar Jumat, sempat lôn tuan foto geujok di Teungku Chik na ateueh mimbar Jumat Meuseujid Jameun, mantong tongkat geurhom lé Abu Waido. Watèe geujak uko lé ulama Aceh jiôh dipo tongkat Abu Waido geurhom tujoh batèe kureueng bacut dipo tongkat. Meunyoe tapeugah bak aneuk-aneuk muda geutanyoe jinoe dijak beuet keu dijak-jak sikula keudeh Amerika, ulama Aceh geurhom tongkat tujoh batèe kureueng bacut dipo tongkat, peue jaweueb? Nyan hai mat bak ileumèe akai Teungku. Pih tatanyong keulai ma akai kah göt. Akai kah göt, duek ileumèe kah pane mat bak ileumèe akai teuma. Duek akai kah hai mat bak ileumèe. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meunyoe hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meunyoe hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12? Keupeue takheun tuha peuet? Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Isinan hanya iteubiet tuha peuet nanggroe Aceh, dan hana bak nanggroe gob nyang na dalam nanggroe Aceh. Dumnan teudong huköm adat nanggroe Aceh, mi dan ayah. Nyang keujeuet lôn tuan teuingat lôn mak. Intat Lanto Barô jameun, Enda Aceh Medan peuninggalan Belanda. Jalan Takengon Bireuen teupeugah lé Belanda keu bansa Aceh. Jalan Meulaboh Banda Aceh peuninggalan Belanda keupada ureuëng Aceh. Rel keureta apui dari Medan tatrok keu Banda Aceh peuninggalan Belanda. Bak Sala lam kota Banda Aceh peuninggalan Belanda, ata Belanda pula. Huköm-huköm ata Belanda keuba. Maka ubah adat Aceh mak galak Belanda. Galak. Nyang keujeuet jinoe hai mak ilôn na watée lôn peugah haba teubayang lôn. Pakon Aceh nyoe geuboh nan tanoh rincong? Pakon tanoh nanggroe laén hana tanoh rincong? Karena geuglong rincong lé Syekh Ibnu Batutah dua boh lam Gunong Seulawah mak. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam. Soe glong rincong? Syekh Ibnu Batutah.